komið með þetta. Þegið, við erum komið að sýna þau hvað við erum að gera. Við erum að fara að vinna þennan leik. Það engin spurning. Þið verður að hafa tvo verkefni og tökum þetta áfram 79. Það bara eitt leið sem best. Við skiptum okkur. Skiptir ekki máli. Ég get ekki annað sagt en ég leikmaði 79 í dag hérna bara og við erum bara sem ein liðsild Það þetta fórum, það það gamli Á hluti í þremur liðum hennar, af fjórum fennaliðum, það bara Hlyni kom hún að spila, leiði hann eitthvað fyrir inná? Já, Hlyni kom inn á fyrsta leiknum í 2,5 mínútu, hann var búinn á þetta 90 sekund Það ekki mikil sölt eftir líkamann að metta þennan leik. Það nokkra mínútur og gjörsamlega búin. Fyrstu mestu dagsins? Nei, bara væl. Hálmi Haralds fyrir marki. Skjóta á hann, hann getur ekki til marki og hann getur ekki skoti heldur. Herðu, við erum bara að vinna riðlinn eins og það Hvernig búið að ganga? Tveir sigrar, frekar að öll hengja til. Ertu búin að skora eitthvað? Já, áfram setja hann okkur. Eitt stig kom í hús, eitt leik og búinn. Það gaman að fylgjast með unguðinu. Já, alltaf gaman. Þú ert að sjá þetta gamli kallar. Það glæsilega þeirra. Þarna var árgangur, en hér, útgangur. Þú er mjög góður í hóp. Ég er mjög góður í hóp. Þannig komin í úrslit. Eru bjartsýni fyrir úrslitleikinn? Já, við erum bjartsýnir. Við spilum með varaliði síðasta mótiðum og rétt öpum, þannig að þeir spiluðu alltaf með sitt besta lið allan tíma. Hér eru við með tískugúru og skagahans, Hrefna Dan, hvað segirðu? Fínt, hvað segir þið? Við erum hressir, við vorum að velta fyrir okkur, ætlum að velja, að fá þið til að velja flottustu búningana. Heyrðu, hvað myndir þú segja? Heyrðu, ég eiginlega verð að gefa 79. Þeir eru virkilega flottir búningar hérna. 79 fá flottustu búningana þetta árið.